وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق مما يأكل يخرج من بين السلب والترائب إنه على رجله لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات رجع والأرض ذات كريم إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. يوم أم برجال عليك عصانو برجال عليك عصانو وعلى أي أنه أدمدي مولدا كملكت وبلا فوكي حكيتو أنا كأن كرسي هنا ni meleke mabila woki hakiki to anna dine banta katanandi seitane ifana beanta katanandi kono adamadin kide wukire meleke nani ne bebrese meleke nani wale bilalin bai ko kijiyan to adamatin kirin gidin bela da ke nani kirin dinya kirin di ko toro minna tinya inya ta kube toro minna ti i ko se ta sana kube kinina kede in maranna wika kawari nyuma ani ya kawari jugo ko sebe inya miye ni tanga baga sibilembe inya kuna bi hakili to inya do wole batu kama kudin kyamun befili atasi adamade nyama mumma melekele bilembe aki hakili tuinyado ayira na rayi waya dodo kwara madin kidin wokile kabe meleke san kono meleke nani kuma ne fahade katalo ka nude meleke tango ile nada yala we kabakodi kabakupa wale kuma la kalikani kuwa samai ala ku abirika di sanna rahmanu masala abirika di sanna sen wose na mo ku sante uzeto ku san adi ni sanye dete ala ku abirika di sanna wa tariki abirika di lulula lulu ni be bosuro ala ku abirika di lulu famala abirika di sanna kabanki kadi lulula ay nyaga lulu mina tude sandoni alulu debe ya kile kundunya do abunya ma te kundunya do alulu de te kundunya do dine mate o ma karo mate o ma o te kundunya do dine feleni dine zanembe sando alabulo awale bila sendo kono tabanka bila sanfada nani nando ide abaya bila sanfada nani nando san amisajili
dugukolo fɔlɔ de fɛnsɛnya ka silanan fɛnsɛn k'o kun tande o kan k'o da ka di o kɔrɔ dugukolo sabanan fana wara fɛnsɛn k'o kun na tande silanan kan k'o da ka di a kɔrɔ dugukolo dɔ sanfɛ dɔ duguma fɛn min ye nin de nin fɛn de kun wale la tande dugumakolo la ka ban k'a da la jigin a jukɔrɔ k'a ka da a kɔrɔ. San filanan fana bɛ ten o la tɛmɛlen san sabanan na fɔlɔ la k'a da ka di a kɔrɔ ka sabanan na tɛmɛ filanan na k'a da ka di a kɔrɔ ka naani kɛ ten san tile de wari bilala o naani nan don tile de san naani nan don n'a tɔgɔmada san tɔ min da ka di le dugu jukɔrɔ. N'a sera jigi yɔrɔ ma a bɛ jigi dugu jukɔrɔ an tɛ tile ye a bɛ jigi o dugu jukɔrɔ an bɛ to k'an ɲanakalan kodɔn dɔ n'a jigila jukɔrɔ a bɛ taa bɔ kodɔn de kɔ bawa a san min kan san dɔ dugu jukɔrɔ dɔ sanfɛ a yɛrɛ la ten de don tile a wari bila san naani nan dɔ. Ka hijabu bi wolonwula don a ma a hijabu bi wolonwula ni da kelen bɔ a ma k'a tɔ to hijabu bi wɔɔrɔ ani kɔnɔntɔn i bɛra danfɛn bɛɛ ɲa daadiya don ɲa kelen dɔ k'a ka tile yɛlɛmu dɔ bɛ a tɛ se k'a dɔ bɛ ala ko kabako b'a tigi ko di ala la daadi ala masaya ala bonya yeli mana ala ma finde ni ko ki mila ko ka sa a digiri danna ibela banka ni be woni la ti dumudo wala huwa samai wa tarika ala ko amerika di sanna ka banki ka di duduna wa ma adraka munno ila loni ma tariku kumu ya tariku ne najimu lolo ne tariku ne saki ba ba bene bene kullu nafsin nima lama le hafizu tanga baka sigi de kuna adama dimbe tanga baka sigi de kuna ukija kuyo foi ti sala winyana ni boda te adama da ko mena te ko ki solo abe fo mele ke yi kai kan bo inu ko sinate ai de boy ko bele ke ko be ke kan ai ko be solo ka kika no te foi ta ana mane mo wani solo ka o mele ke ka o yam ke tiro mele ke min bilale ala bolo ko ki ikan to ara maden na kuyo ka nyabo wala kene mena ke standi ala ka ummena ke standi bila ka ana mande ka ku nyabo mena ke stam ummena ke stam afroda jibuluma wala bila dembe kidayana ala ba bila kidaya do ila santé abe banka bila kidaya do ila kolo mena ke jibulu ko de tawale ibana na ko jibrilu ko ala ka jom dawla mun kai dido sanji ko har yiga ko ne rama din da san ron na fado a beben min kai dido kudu abanka melaka do ifana dama ubande da sabara kuje min kai dido israfido budu fe ko nya ne tare ka israfido ma abe budu fe tidake folo na do ke danse bebensa ini binani keni mutu bana dia jibi me bo aila wala sanji bana ini binani ujibe nake no jina da ubara tiara made sema be fari kudu be fede Allah ditu Allah yo no keda sarafu bena kufe ni budu seda be ni be bo budu kono ka dun isuro bebe wuli ka taa ni kiyama barake na doro
ai be sambiulung la ko kelo la fe mo fai sambiulung la fe mo fai da ubela kuda yo bana kuda ya fo mo ile jahannama saka naka ta jahannama ta jahannama saka naka bismillah وبركة على لكلا ينبه وجي أبدا سيبركة مغول مغمان نجمده هو كسرنا ذيك الذي بانكالي تسي على لكلا الدرسون كي يكي ونقول سرنا ذيك على لبنا وجو كبوسنا أنا لا سيتا ملكه على يقول أن مغمنا كوري ما يكفيكنا يكارا تانو نيوا يكوني ما تناي ikana mo si jara kisi ere kisi se to ulun sen tiya de folo adama de hake uruka jeri bo adama de kisi se to bo folo adama de hake ala ta hake wili sadi ku ni sadi yela akede kunyuma wonya de ya bara to jaga bedo gbe sun bedo gbe fiji bedo gbe ni sadi nu manya atota da berada ko so marema ayi kija ai kala la kai sadi cigo nyani ne an ka sadi ade sadi cigo la an kana fo ta ko ni fora la kai sadi cigo ko ya bara be yadda wata da sadi salamun balado abin su wanda na ike me ka wani hamdulillah ike me to a wala hukumar ike me a joda ala lafila ka bisa wani saba ma ko ina masu kada ka ke keme a si bura mu wadda yi lati na wado a yi biya yi na kamfen ka hali ka wuyi na febrela wuyi ko fina ma yala an ne kowa ko rokanyi ni aidi de ko se kun ando ala da kila no mi fo kadi ko ga subhanallah bi sabani saba wa alhamdulillah bi sabani saba wallahu akbar bi sabani saba jode kuma se kun anna asrara ku dabida na se subhanallah fo dan tana iye de ma kono kila hija teme foka mimbi da yoyo ni ikana joo makiyo la tamela uko tute janta da kije da ma ibere sika pepe tute kije ma da saka oh kono ala kila bera mimbi da yoyo ni kana tambuka nde sedi kofe kila da Kenya dama ke muito dolna astaghfirullah في سبع اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذي الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يقول كلمة سبحان الله والسبع والحمد لله والسبع والله أكبر والسبع ويتبع لي dove tu ko unnaga ke ci gudoro kidi ka deke woro unnaga odo kada muito wido ka ke mu gani duru ka laile ila lahu dadu o ka da fakile subhanallahi mu gani duru walhamdulillahi mu gani duru wala ilaha illallah mu gani duru wallahu akbar mu gani duru ubeke kede muito nado ayemi do subhanallahi bi sabani saba walhamdulillahi bi sabani saba wallahu akbar bi sabani saba ka kina da fa la ilaha illa huwa wayo ayyudo subhanallahi bi sabani saba walhamdulillahi bi sabani saba wallahu akbar bi sabani nani akina da fa to mina kubwana adoni ke bi sabani nani ke da fana kechugo ni nada
kono min bangela do ni mo yu kalama wala subhana da bi subhana saba wala amri da bi subhana saba wala akbar bi subhana saba ika kime da fa da ide da lahu subhanahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu amru wa huwa ala kulli shay'in qadir ka kime da fa wala bai wuli ni subhana da fo min di dia o ko sa suse ibu ke akaji ye chugumi ko ke o de sana نسأل لك يا سيدي شو إن كان فهم فراو كان ده أغرى بدا شو منه كان ده وكو أنو هذا من دي هكذا من دي فولي أبي هكذا تامو وهكذا تام كانغا وكروسي ألا تا هكذا كانغا وكروسي ألا تا هكذا مني تاكين مساكين دي سينغا نكفو أما ويالا تحكي توحيد سبع دمري توحيد ربوبية أني توحيد ألوهية أني توحيد أسماء ولا صفات من سبع توحيد ربوبية كادون كولا دكا مكودو ندان أني دكا ساندا أني لنا لا سانجيني أني لسنا فرنا أني لنيو كسكدا أني لأدم دين دانا يقولوا kono wulno mo bulo ni ma ala kidenya utida tuna dikena kono tawhidi damina de wuri kutum wala duwali kina sigala tawhidi fiyana tawhidi uluhiyya ika ala kele fibatu kele wulido kide foka na bidan kida ala kidenya ko ani tawhidi ala sima wala sifa ka ala kidenya na to ala to togo bi kononto de be ala bolo ala de hukum anka wuri wula anna mu wida se min bai da ita sona ka ala wuri ai ke ala wuri da ai bai ta ke se meje ala lati ni bara soro uta ala wuri da ka fo ala kana ni ko nke yi ko fidani no te jom ibi jama ka ce ala yi ala la kena tene ali na la somala istega da ba fo ala ji te se do ni jurkadu ali na la somala istega da abagi ala la kaka fe do ni ku ko ni tudo ite karida ala tarako ma pe bi ma ko ni ala la ala le ko adu Allah au adu rahmana ayama tadu fala huda timaru kusina ala togo bi kononto ibe se ka bela de ka be kara yima kulo wala ibe se ka kelen karo woni min ka kam iko wuri ko kama ibe ngada jugo kuron tiri wala ya mara mogo ibi loja ya Allah ya Qudus ya Allah ya Qudus ni sani ta ka do fiya sani wala fajir ko fe wala safu ko fe ibi loja ninga ya Allah ya Qudus ya Allah ya Qudus ya Allah ya Qudus ni madau kaka ala tarakati din saniya akire juko foyo abe koyo kedo yeson bina ni ke ala to ko sataruka wala ka sutra fenama sambina ni adi via ma fensoro sambina ni da fara lumme ala da so adi mo la su ko tilala ka deso angana kari ka bori ma ko ijado ala la de trusu ibi ma ko ijado ala fo ala ni kenye abu ba di bolo ate domini kena ate jimina amma mele kai da domini kama mu da jimi kama ibi ma ko ijado ala ni mena da kan kama kongo lunde idani anga ala tara to ko to anga ida ala ala tara wala ka kidinya nu fanani anga ala tara wala ka kidinya nu kai jira semmele kan woni ala te kilini na wuta na ala la woni da John Giribu wara da chugo adi ni Giribu wara du makuru ma ka ile ka wate samma ni wara ala pele ni ma ken ka fu ama aba betri
aba betri na giadai iya kunyuma fana bara botu kuma kuluma ka ire kuwa sai samma ni bara ala pede ido senka fu ama ya ido ini kuyu ka ala pede mo min bara pede ka kabulu gumba ka ufanin ta ko ka ko tere su yo ko ka badure amma kunyuma kidinga ko no ta wuri tanagulo sato da ni sara dilu na kuna sara kai ka janin ka si ai ka mugu tara ai kuwa mugu joge birila ai ka joge bada akona no ko yu minge ni ala da minala abe janga talanga amanyu wala mugo ka ke sada a kon ko ya jeli ka si ka mugu do fangere ge birila ka fangere ge bada ala da fa mugu maka kida de ka wali ka banka majini ka kun mu no ido ne na ako kun sira ni ne ala ya ala da fa ya ko wanne ne dima ka sura ta salida to wi ne garab ala da fa ya ko wanne ne dima to wi ni dio solo ha ibere kidia de ibere kidia kono ni foda tawhidina ay bada ko heegeda ere tikudum ko so an ka ando jambe ku ke tawhid kana sulana de tawhid kana sulana ne de yugo do te de muride ndi atoko ku bakari ka boye ne ay ji se ya saba afọ mengere ko fiyabo bebe ayi jene muridi ayi kari mandi muriyama atumbe muriya ke kuda duwanu atulu la lundo su adaya alani mana ya pada kuata kato sinoro ada alani mana ya kolada ada bide chugu akoro na ma ada bide chugu kaka do ada kono ni masu da kupe ke atifedala kunyuni ada fone ako ka kuenti bone naji mana bole do akono la mali muhammad ni gan chugu kaka dunda mason ka dun ton kunyuni ka chugu na madunda akonye sada ibi jije katam masali ayo sorangana kenya awara sabba mako ni kei jene kei wala dun foka kido ne ma dunyin ko takene ko kun tanke ne di mana bo sida mu wala isa to ko kun tanke be di mana bo si mu wala isa to nanga kidalanya kambiri ayekara mo ke ba min ko fola ko badi amma bunu ba lo ne kala ba bidadi ala da lo ni da ma to ko fodi men ko na ko badi amma bunu ba bani sire la do ni kala ba do ni bidadi ni me ke musa wuli le ka bana wa ke da ke o jamanala wudu muidi la de ka ta wani dama kaka alatara ko musa kananna ada fayi ko a kuma da kai ya fe kuni ta se ku kai ai mafarala ai da na diya kun ko ka wani da ya ka da kala diya ako ku boni na siti kara ke foro ai ko ka de wuri kaka siti kara ke foro ada siti kara ke afora e sino ko kaka na ke akunin da la fe du muwama ka fo de je kun kana ke ai kwa ma wai be sitikara ke si ya fi dai ko asagada ada ke ko femma fai tu akunin da idan yinga akoko a ko femma fonye ai da fai ika lo sa ko na dingere akeli na dingere te atuma fi ki kana ke ko na fi fo ro tu mido وعلى ترك موسى كما فين ديام أو ديدا كابنا وعلى ترك موسى كما
awato ayelele fali minga udi kwala goya walido aido ku kwasi fali kuma da fe ko melake ido lenya kun kana wa elu kun kasara na ye tuwa uke musalamu wai kama danga na doke musalamu wai kama annembe yeleme ko danga ka iya wai kama na ko ka tuwa uke na wai annembe yeleme ko ke musalamu wai aturo alada nyen samaka ya tisina ka seja tunatu akun wai ma akun ga dunya ni kala kira tebere bomulu ate sida munikera indian janya de te kana be isijo ate si sentana onan dunya ni kala kira tebere bomulu ko de bari de bada tusa ayaya musu dimetana musai alai masini ay ka jabu ke sendo ay kolo ay kay pila ni musala moy tema ni mi magara muso kilena ala bena fitina na jigaika ay de ya musai masini kajabu ke sendo moy kolo ulwa bani sara kay tema ke doda amu bani ni muso kilen wele ko jamura kata ila wuce kamar yau ke da ala da balawu da ban sa kai da saya kamar ba bi wurin la sa zai yake ke da ko saban balama an ka an yura janya ujula an ka an yura janya la an ka hakki soro mo be anya fura ayye ngo anu ada madi fa da kudu yura wulun da ne kai ka korsi kai hakki twala ma be an ba fo istolo tida aninya anine sabadi ikungulula ani kono bada aninya nampa ani bulu fana sabat isimera fana kan kuro muda anga haki tudelo kono ifa de kulu yoro wulun muda joni nei no giri bu bile tani wulun muda de fo ala ko bwa yoro be i kono bada itisi ka ituma ala sosoko kan ubewola ka sidan ko fo alama ubewola ki jiri tiga da kan nema la ubewola kala ala kan nige mina na kukuteni ko ubem wadi sukunna i kono bada ka haramun da mu oyi kono bada la ka yiriba da mu oyi kono bada la ka farta da na gudu da mu oyi kono bada la ka dolo mi oyi kono bada la ubewola ita don ne fili juguya wani mu wadda don ne na ka kalon la musu tangale a tente ne akeda ka kalon la wada kini we jene yana ka juguda karama de si yo kolin kalon la musu la ujuba obida don ne na tabari kirama de ngama wida don ne na kalon kadili wida don ne na ibulu kiyaramade nyugo faga alika sunyalike wole ibulu la inyanampa luti kangeya ali musoma fi minti kali o inyanampa na yoko jubari itendo ki bori tira manjama ni kafri jama la de da dulmi ni kafri manja tira mani won fi dali kimbon ifa da kullu bele dele ki banga baga fiya so nigir mu tani wurin da ka juju da gobe ne tani wurin da ai haka da tuni gade ai haka da tuni da ai kana mina ai ka sai kudo kai milituala an ka si da alanya an ka ni rahman masala ga bunya min qurata ta ka ni amma an go barkada an fa da kudu be kudu min ko buwa beri idaro ne ni nyanampa o kida ka juwa beri ai haka to kulo an ka sida alanya an gara man masabatu ni ka anda ka neman bani di amma an ka kan ku batu da kuma an ka nan da dai ni ga di chaman do sebene da mu kulo o mi ga di jadi fana ku e waji dole ni ga din sebene bai kulo ai ku mi ga di ke an ga wajibi da di aima
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول Wambe mobile pour la yo bena sili kundaga sunya walima na be suntige kiko ka kifi ne fanyana mobile bolila ani avion bolila ani negsu bolila ani moto bolila ani su bolila seriya e kudonu ga ke atoma leye ka sedi sinya sedi sana fila zantara fila safo fila seriya soni kani logati saba ka dogo ula sedi farja la tegedele fila aye san saba ke ula aywana madina ala banda sursigila ka uta sedi fana ke nani anil zantara ani safo kono tomala ni toma fuda min be kilo saba bo o tigi de be sedi da defe ni sedi de kele wala toma la bansan kono ni sedi da so tigi da di mamin kofe ya da fala de ya da fala ni ai jama'le sedi de kele mo wada tayi nyana fai toma la bansan ai da sedi fana ke fida lansara ke fida kasafu ke fida kenafi bismillah ni wara sigi dugudo itengene alaka kibana telinani ke ibada fa kono ni dunda dugu kono ye ilangilan kan ne na le fendo nyini na dugu kono ninda soro bi ndobo mba sankapo ni ma soro na sininke ka nyini ibeto wo ilangilan na adi yete de tansoro ni so sigi ko ngoni ke tima ibese de de obero boy ibera so ikoro iboto ali ka posaki sedi de defe ni tengena la pide na sigi ma ibada fa ni ma tengena ya uma fiye ila ndo adi fi ibada defe de adi ni de tansoro wala ibada defe sedi de defe ya tani naam doye ñiningali ke muso ni n'a sala ka sɔrɔ a furu nafolo tɔ b'a cɛ la k'o kiti bɛ cogo di koya b'a sara kɛ b'a sara muso bɛna sa k'a la furu nafolo juru to a kɛ la kɛ ye muso kɛ t'a la a ba a kɛ t'a la a fa a kɛ t'a la o do ni muso sara k'a la furu nafolo juru to kɛ la Bayi, abayi, ni dimma ke muso sadin fe, aburo nan gudu fangare ne ake tari. A wari juru me maraka akela, an ba wuja temina, no be na fangare ma, a aburo zan to ke te chan sura wodo de, an bo to ali koro, ukaka ni tari. Muso ni din tibolo ni sada, iya nan gudu fangare ne jili kema, ato fangare wani jili bani fama. Aywa wani mi iki muso ya furu nangolo mi juru hela no be se fangene ma ambo tuwe fanfe amuran to be kata kwa fasudo kono ni santi fanfe yo
amba ni den kafe amba sembe sala ka fangele ni kema ka to fangele da bana fama kede tini ako banabagatɔ min ye ni mɔgɔ t'a jigi k'a fɔ a bɛ kɛnɛya ka bɔ a ka bana la ayiwa o ka sun bɛ cogo jumɛn wula sun a y'o yɔrɔ suma n'i y'a kɛnɛya tɛ jigi dɛ tugun a sun an b'a ɲɔ suma o tɛ saa di dɛ o tɛ kɛlɛ saa di jagabili fitiri de sumana saa ma sunjuru sera ɲɔ o de sumana mu de ma saa ɲa segin jate de ba saa ɲa wolonwula ni tara de saa a de komi pani dɔ tɛra i taara fɔra a ma ko sigin ka pani o ɲɔgɔn o ɲa kelen kelen o de mu de di o ɲa bi saba o de sunkaro tile bi saba sara o ni jagabili fitiri sumana min ma o ta kelen de jagabili fitiri sumana min ma o tɔgɔ ko saa sunjuru sera sumana min ma o tɔgɔ ko mude dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko sigarati ka titi bɛ cogo jumɛn sigarati mini a tɛ bɛn jɔlɔ balema sigarati bɔ kɛ dɔ de k'a di la ko lati kilini o de ka sigarati di la suya ni jamana dɔ karitumu ye yɔrɔ min o de a di la ye a sigarati di la ni bi san 400 ni san 11 de ye nin sigarati fɛn ɲuman tɛ jɔlɔ balema a feere tɛ bɛn a jago tɛ bɛn a sɛnɛ tɛ bɛn saramugu ye cogo min a fana bɛ ten a si tɛ bɛn sariya ma diɲɛ n'a ye o fajiri i nana fajiri ka i sɔrɔ wokipeli i b'a sɔrɔ ka seli fo ka taa sigi seli fana la o juru ka kan ka sara ten seli jubala tuma o tuma n'a jigidi kɔnɔ i kɔrɔ i bi dɔ bɛn k'a sara hali arakanta i fajiri ni fajiri seli i kɔrɔ i wara bɛn fajiri seli ma e mi la arakanta i fajiri seli i bɛ n'a di ma min fɛ k'a to fajiri seli la saramun bala ni kɔrɔ i b'i yɛlɛmɛ k'i la arakanta i fajiri seli seli juru ye ten na a bɛ ne jigi kɔnɔ i kɔrɔ a tɛ mabila la i b'a seli kɔrɔ. ayiwa an badenma dɔ fana ko ele ye silama le ye fali b'i bolo i k'a fali feere silamaɲɔgɔn dɔ ma a bɛ bɛn i y'a wari dɛmu wa wala i y'a feere kafiri dɔ ma a bɛ bɛn i y'a wari dɛmu wa fali. fɛn dɔ ye haramu ye ka sɔngɔ lajara fɛn dɔ o ye haramu ye a sɔngɔ dagada fali sogo haramu da a sɔngɔ la dagada yiri a ye yiri min lala so kunnani de yiri sɔngɔ damu dagada kɔnɔ ka yiri mugu bɔ k'a k'i balo de o tɛ bɛn bugudi mugu o feere k'a sɔngɔ damu o dagada kɔnɔ ka bugudi mugu k'i balo de o tɛ bɛn hariri fani o sirili o dagada muso le a ma daga kɛ ye kɔnɔ ka i k'a julaya k'a sɔngɔ damu o dagada fani foto ma o siri kumanile fɛn ɲɛnama foto min kan o siri kumanile silamakɛ ni silamamuso fɛ kɔnɔ ka fani foto ma feere julaya k'a dɔ i k'a feere a donbaga i ma o dagada sani mɔgɔ t'a bɛɛ b'i la ka a fɛn dɔ ka n'a nɔgɔ k'a la k'i y'a damana k'a k'i balo de kɔnɔ i k'a k'i masidi di k'a kɔɔfi de o dagada o ka ca fɛn dɔ a yɛrɛ damani mandile kɔnɔ a sɔngɔ dagada kɔnɔ o tɛ dɔlɔ di dɛ o t'a la. an badenma dɔ fana ka ɲininkali kɛ a ko muso cɛbara sa ka to firiya dɔ awa cɛbara nana kɔnɔ la k'a sɔrɔ a ma ban firiya la k'o kiti bɛ se ka kɛ o cɛw bɛ se k'o furu wa firiya dɔ cɛbara nana cɛ le sara ka muso tora firiya dɔ cɛbara ka kɔnɔ la la k'o bɛ se k'o furu wa.
korosole ka siro yida ma ba ai bi kiyana iyo mingi na ibu ikiye wala mwode ba fuga itadi matunde sariata sonuma jazakallahu khair aywa doye nyiningali ke ako laji min tagala maka kata hiji ke annale kabo hijila ama tulunga dabla ama jenaya dabla be kojugu ke ko te foiti ale ka hijila ko ka kitibe chugudma إنما يتقبل ده من المتأكين هيجي نامنا ده إتركوا كنت من كلا أبدو إنوتي كسري مغفتني لك وكورجوما كونني هيجي مامنا إيوالي هيجي كإنا ده يجلب كوكورو يكوسكدن أما أمامنا نتا هيجي برامنا ibi simbo kun ton bero sa hiji kelin goroko abedu inu bete kono ni da ya madu inu te amamina do fana nyiningali ka muson ye nabe sinde adema ani konoma ko mi sungalo tela oluka kitube chugoduma muso konoma sungaro barase abe sundo gbe polo ni adari muso toro sundum ababida annana jirusara kofe dimbatri iti shinna te ka sumbilare ibe sunne gwe folo ni sinji banda imaji soro ibabida kofe ina nasara note mogotanni sunte mogotamma wajibidi mogotam muso no nani taro amogotando muso kodi jelito sunto ma wajibidi kono muso ila kodi jeli muso ila ta don kunyuma ntona kuma ike kodi jeli me na te sungela nadi ati sedila nadi aketa magala nadi wojedi nyale fini nyani kono ai ta te tira bolona muso ye kodi jeli mi yera na nya fini ati sedi nodi akete do aka nodi na mena anya bena jaba na nya jaba da akebu abada ku twala abe sedi ke nodi o ai to te kelini hadisi do mi nya jabale wala to ko isiti hada mi nya fini wala to ko haidu sedi le to la haidu wala muso haida to ale te sunkela muso dinsira kuda tigi ale fana te sunkela muso konoma nada sundo gwe na de seda babida dimba tigi fana bala de se obabida muso ye nani ni ado tokomala o de sumbila banda bagato o de sumbila kafiri o de sumbila demezani o de sumbila fato o de sumbila mukokoroba kekoroba mutukodoba ube sumbila ode ta sarada abi ni mukodama min fole de ba sarada ta sarada kafiri ta sarada demezani ta sarada fato o ta sarada mukokoroba o ta sarada kono muso kodi tigi ba ta sarada dimba tigi ba ta sarada kono ma ba ta sarada ma haida to ba ta sarada tokomala o ba sarada bana bagato nim bana dumalente o fana basara singe tani nam aya do fana nyiringali ke ala ka nga karamugo je sara herela ako mo mi ni be society do ifena yala kiba masaso sel wakati lawa ni seligita ko kitibe chugojuma ni le society do ibango seligita la ida do na masusadi ko maningeji ibe ni sikide so sukele telekele ibo ke ka suseti masusa ni juma kodi mana janaba kodi mana ibo ke ka masusa sukele telekele ni to mala do ibe la suseti don sedi talen ko na masusa ko muningeri ni to mala susaba tele saba ibo ke ka masusa iba boy ko ka serigi ta ka do kama sadi da mi ko
so sigi da fana su kele tedi kele no da fada iba bo ka serji ta kadu ka maswali da mi ko su kele tedi kele akela tedi doye nyiningali ke saka deni min balola le nono la yala ko domini be ben no kantite kedo busira jamana do ko busira kele le tela jamana kono nyina busira ay da fama ke tele kele la nyina banda bale wada do busira akera asuta bandona na suta bana dona ay da ke sa dumi mo ko bebara sa ay ba du da sidi dumi mo ko bebara sa ay ba da sidi na mo ko bana podila kay mugu ka to kuluma ay bo wudu mafia ka wa mo ko do ite ka du kono du do le mo ko be sada ay wara do ba be sada ay wara du da sidi ya muso do sale kila dinka amma ay ma don ay wara yoro to ma dingi ay wara da sidi arahamanu man sa ala ya mo nyana mai wudindi ada wuludo bila wara duro fara kadum kawailo din kodo kadeni na misina fa akumbayada deni kumbayada abe to ma du fambe nyafe wuli ya tabad wulu wala tabad ay wara so kari be du jafire ka kono fida ka mgodo ike otuma denye du tema adada la ka kamme adi bori kwa bona afere bomena adi bori kwa yi aidaye awulu bara adunoro soro wulu do no fe ka waylo de nyungoro adi de fana wudida ka wulu ni simmi aidaye ka mbaya a wudu kan ka simmi fo mugai bayi de nyugo na misiri kono saka deni na le nono minte asugo da mo haramu isugo la dagale damini sugu ya yele me uta haramu nimi mwole wulu nono la anta piti ka mwole wulu nono la adama de nyani antu kela wulu de marala mo saka nono la wulu de kila mo saka nono la anti ke ambado de kino saka nono mi utese kake wulu le nono minte saka din de muharam damini ti sugu haramu tina dagada ala la sara ni here aywa do fana yi nyiningali ke yala ide se ki den gben ka bo so kono na yo kukurun kilawa keman adagada ni da nan furo di keman manada do tinya ika gben ka maboya o dagada kono musulman o te gbele de ika ne di musulwe ka fa ano nyam ko kono ta kunya gbele ka bo su kono la o te gele di musula e da gbe o ba la jene to da yele di musulman mara jene yake ya do na ka so de la su kono kana botu ai mai di musu tigi ayi da rafa no la kai di musu no jene yake kai ya gbele e ma tun ne la ka kodo a to ma di se do ka ta yoro be o bere kono te ko ai ko kai yo gbele atekele be yen ne le du na ya agbara di le kabila su ko na kana wa yororo no keda musulman ta keda tini de musu te gbela adina da nyam ko din sono tuko ta gbela ke man ko ni be be ise saria sonoma amma so musulman gbema nam do fana yi nyiningali ke chemiye ni ale ka cheya man farku sebe aywa ko yala ibe se ka fura nyini ki yere kene akusebe wa wo daga daw fide nyini ibe ala tara ibe tuwa uke iye yiri do ibe kongoro ni yalo ko profetila o yiri be kongoro aba anu fe malida kacha o yiri be aywa ma ibara o yiri ni bo ka dunya ni sa ka bo aka ni do tege ko mugubo ni do be ibara tungo la do be fara isembe ka o yiri be malida kacha
a yiri do bureni ke bureni abe madina ka cha doye ke bureni doye tuntigi doye ala sayodi doye gerengere nindi ni tukunoila ka to ku damu abe do fara yisembela ukanyi ni aramuni damani fa men dama aramuni hukote de hukote iga to kanunu ga ado fara la ke sembela yalla ya ga wiyu ya matinu ni ke da lo ku fursa bela tida muso bada ibe to kanu wuri ni ke kusabe yalla ya ga wiyu ya matinu nta mo do be ka wulaka ambrenge adi abore muso min ko muso bada mo ko kaita dilama aywa muso ko kali ekefe ati afudulama aywara sinagale kata tika seneke aywa tika seneke aywara tika sene sinagale famaila kuluro wada kama kai yai bera kai bodu kuluro dugu senela nunu suka nunu aywara te o surada sida uyukwesi ayino surada sida oyi bori de nya oyi fana wari do pe kasiriwe ide sindo kana ayi kama kai tuye kai yele ayi suru kan ka do ne birenge do ma o musuru le wagade urasa kasoro amuso ni baramgo ko kaita dila ma muso ko ka ise ale suru wagada be fi kula muso ko amagado bere bere yade ha maramgo ko kaite ne dila ema ne kelese ero fana pesi kula kabere gbelede oni ne wa kanya dai ne da harafoni dama ya Allah ya ga wiyo ya matinu ya Allah ya ga wiyo ya matinu ada wa uma kusube oke ana muso di mado nyuga na suyo muso ko iya duwa wuni idan bara karala an fila ka je ka wuni ay sabari ekomi nyingali to be na diama an rabe se abe maloya do an anga nyingali ke me komi na sabala kana dina kodo ayo apo anga nyingali ke o la be sabari ni nyingali min dila ma ni ka ta jabi me o ba loka ta jabila ayo abe sabari ibe ala tara kala ibe sida bwala sida ni haram ni tegoni ibu bwala wodagada ni fanga bele tida atagada seria so nama kona ikana ga sida haramu ni dide namu aya do sana nyingali ke ko min ni bana qur'ana kalana o ba fo min ke ko sadaka Allahu alazim aywa ko kiti be chugo juma aywa basi tala kafo alay tinya fo man saba ala kafo basi bara basi tala ayedo o min sebera kerese sa ala ko katimi di Qur'ani ko di Qur'an dalasi akela kono ma tawhidiri mason amanyana ma tawhidiri mason amanyana ma bawa duwa min ba di Qur'an kono ukacha ali na imani duwa uke ukacha no te basi ta kelida kona ni amaji basi kontala naam قالوا سبا تاول الكدون نفاسون ثم نفاكابو نبي مسري على amba be ko nyalo sadi men nafakabu nabi masrي على لا kay kisel kama ambo fe barabara nabi ke islama ko nan nafakabu wala an kamriyadi ko men baran wala kafo o ka ti ayre ki wala mema oyeni ni o kuti farasa wa nyingalu bena ala la kila sallallahu alaihi wasallam ano sadi fo abe nafakabu aye sunfo abe nafakabu kono aya yida karo tili saba ayufo karo tili saba ayufo ala misa
ani tenenu kosun ayofo kono karo tele saba ayota fo ku kele ya katome ala misani tenen fanata ka ako ko mugala bara be ya ala bara tenenu ali ko do sun ala bara ka ida ala bara ka do sunno o kadai ako ko ala misado ila bara be ida ala bara o kaida kale do sunno o kadai kona ko karo tele saba kale kino samsung o kela de ala la kela de bide kele o da bide tanjunu mutiye bide fila o da bide muganjunu mutiye bide saba o da karo kele o mumejunu mutiye karo bide saba ala la kela no oida kanka oke ala la kela saba ni salama ano sunfo ni da luminke ni madamani soro ki kana wolondo tinya bondugo ki wo loso ibaratu minke ko damani masoro ikana wolondo tinya tugunne kela tereti na madamani soro lomi abe wolun yele ne ka ke sunni karo tele saba ama sumbile wonya ida saba kunyo na tani saba tani nani tani nduru akanyi wala ikaro baralo ikatiri kiden sun ukatiri konanto junubuti ikatani kiden fanasun ukatiri konanto wala junubuti ikamugani kiden fanasun ukatiri konanto junubuti akelati akulita ke chugo sangu ikatiri sabasaro karo konanto ni sabani tani nani ni tani duru kole yuko ntala aya ngidete wala sumbenya bismillah san kono sun arafalun sun onyo wante sando arafalun oye san sun benya kaba kayomo suralun sun tun ola san sun bismillah logo kun tele jumalun tele kasa ani juma su kasa logo kun su beri san su leila tekadi su ka sabeli san tile arafa tile ka san tile beli ibese ka arafa lo su ni ite maga ye were ni lo sun akanyi kono ki to maga ka sun amadi ya no fanadi sun ko e di jugode la sadi lo sabu de witiri sadi ala la kela ma sadi bila o fananya su sadi do sedigo sedina beke ano safidi witiri le bila benya nampula fana bela somanti yesidadi arakanta idi fajiri ani safidi witiri nin fidale be nampula benya o sila minka samindi noni nay molo minka samindi yala arakanta idi fajiri le kasawa wala yala safidi witiri le kasawa o malum wani fida da kafta nan fuda sadi todredi o fida nan fuda sadi bere samanti da arakamta ifaji ane safudi witi o kafta be ala la kila la sadi arakambi nani kila sadi telewoni arakambi nani farida ya tani wolowla farida sadi fana dansara safo wotani fidadi fajiri fida o ka fara ola wotani naninde bismillah fitiri saba o ka fara ola o kada tani wolonguda o faridadi ala sunan fudado tani saba o tan an gwa o fara farida tanna o kada mugandi bismillah wolonguda an gani saba fara ola o kada fi sabadi farida fe a ranar fuda miye na ta bidala arakantan a to fida sani fana ya fida a ko fida we nanin ne dan sarado o ta nyata abokan londo a to ke londo o majaki fitiri lo o nyata abo sadi londo a to sadi londo o majaki fitiri ko fida ango fana sari fana nya na kola ukada worodi
ayiwa safo onya ama o fana tukun o kodo fila ango fila fana worola o kada segindi fajiri onya fila ango fara segina kan o arakan kan fara le pisa bana arakan binane ala la kida mobila suni kire amobila ay hakili to ra go la tanka nambuda sedi bedok samante arakante fajiri ani safudi witi ofida la benya nam اطلع نعم dɔw ɲininkali kɛ yala mɔgɔ min dusu gwalen walima muso min bɛ haida la yala muso bila bɛ kɛ o kɔnɔ wa. la muso dɔ bilala ka to naamun dɔ n'i y'o kɛ i bɛra ko haramunin kɛ o tɛ bɛn muso bila suguya ye naani de ye ka muso bila ka to haida dɔ o bɛra haramu ka bɔ muso bɛra su dɔ sakuma ko mili bila o bɛra haramu yala e bɔ min kɛra a bɛra su dɔ o bɛ kɛ sɛnde o tɛ kɛ sɛnde e b'o dɔn wa ni t'o dɔn i kana fɔ sakuma ko mili bila o tɛ bɛn o muso bila fila o haramunin de muso bila fila. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله